RVA a ngai u le naute, misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Padre Pio i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Padre Pio in 1887 kumin Italy gamah suak a, unau giat pha uh hi. Padre Pio in Italy gam San Giovanni Rotondo a om Franciscan zateh sangah om hi. Amah in mite tawh omkhop nuamsa in deih mahmah hi. Ahi zongin ama pang khut le khete ah Topa Jesu i liammate a ngah pan kipan ama omnop bangin om ding hong piang thei nawn lo hi. Tua liammate in 1910 kumin ama pumpi tungah hong piang hi a, kum 50 sung tawntung sisan luangin om hi. Mi tul tampite in ama kiangah hong pai-in thu hong dong uh hi. Padre Pio in leitungah Pasian nungta in a omna thu teci a pang khat ahi hi. Amah in hun khat sungin mun nih ah om thei hi ci-in zong a kiciaptehna tampi om hi. Pawlpi upate in mi tampi in a theih a minthang zateh khat deih lo uh hi. Amaute in Pio i a ngah thuphate a man lopi hi ci-in gensia uh hi. Amaute in Pio kiangah, nang in pawlpi sungah buaina le maizumna pia na hih manin mite muhna pan a gamla thei penah pai in ci-in sawl uh hi. Tua laitakin Pio in nasiatakin natna thuak takpi hi. Ama pumpi tunga om Topa Jesu liammate in amah gimsak mahmah hi. Ama thu a kigensiatnate in zong amah lunggimsak mahmah hi. Ama pumpi tunga om liammate in 1968 kum September 23 ni amah a sih ma deuhin damin mangthang hi. Padre Pio in Tonu a beel mahmah khat hi a, kiniamkhiat mahmah hi. Minthang nopna lungsim zong nei vet lo hi. Ama kiangah thu a ngen mite aman huhin kem den hi. Aman 1968 kum September 22 ni-in zateh makaipipa ngetna tawh Missa biakpiakna bawlin paden pauh pan mipite thupha pia hi. Tua khit ciangin ama khan sungah lut kikin khi thungetna a khut ah tawi kawmin zan thapai tutphah tungah tawlnga in om hi. 1968 September 23 ni zingsang lamin Jesu Maria a cih kawmin Pa Pasian ang sungah tawlnga hi. 2002 kumin misiangtho suak a, tua khit ciangin ama thu a kigelh laibu tampi hong piangkhia hi. Misiangtho Padre Pio aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.